and family. Is that we know? Good. Did I see? Commander Sandy 3%. Zimadiwawa, unapajilima. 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 Zimadiwawa. Ajoke. Atuja kimereta bale kulo parliament mafende tulipano kilichoka tiko na potano atoma na trankule ifeta bale pano ni madanda watu eti kuva bila chama ni hapa kama madanda wale Mazozo wewe! Mazozo wewe! Tukubwa kutita barabara nitalinga eti! Tukubwa kusajalinga jofu! Akamesanga achaanza kuko na pepa yetu! Asisha kaduni eti! Tungo tunagogoza kitu eti! Kabana toka paneti!
Tusunge bata mara amene tunayendekezera tafike ndeti kholechete kuti timve zimene akuluakulu athu atayengere petition ndipo ndikhumbo lathu kuti tikumane ndi anthu amene timatani kodi ndiye amene tikhale bata tisangosoina kuyambisa nyimbo koko apa pasachewa Mr. G Makombo kuti atiyankhule zimene wemuvenda ife ngana yapa mulungu atitsogolera mazizi zose tilembe mulungosi atipempherere Bwana Mandala tipemphere Tate mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu inu Mulungu wokhulupirika tikuyamikani ndi kukulemekezani chifukwa cha nthawi yabwino yokoma mthengo wapatali imenenso mwatipasa chifukwa kuti tili ndi moyo. Atate ndikupemphera naonatu ana anu onse amene ali mjinji malo ano ali ndi misonzi imene misonzi yawo Yehova opapukuta ndinuyo. Tikupemphera kuti Ambuye china chilichonse chimene tifuna kupereka malo ano tikuziwa kuti anthu amene tifuna kukumana nawo ndi anthu amene so inu Mulungu munawalenga mu chifanizo chanu, munawapasa makutu omvesesa komanso ndi nzeru ndi luntha pokhulupirira kuti malo ano akatimvesesa chifukwa anthu onse abwera pano ndi olira ndi othodwa ngakhale ana Israeli atadusa mnyengo zowawa koma lilipo tsiku limodzi limene Mulungu munapereka mayankho. Tithandizeni ndi kuyima nafe magawo onse kuti china chilichonse chikachitire bwino malo ano mu dzina la Yesu, amen. Wamuvenda tisanayamba zivese tikhale bata pang'ono tikapere tizaimba nyimbo ya mfumu yathu, nyimbo ya dzina lathu, nyimbo ya dzina lathu ndikandozindikira tikhale bata pang'ono anasapo pele pemphero lake paika mtima mwake paika pambuyo pa pempheroni mimi msana siwezi Mungu azatu amene kubali na mavenda azatu amene adatisia mimi ndipamwona I'm silent. Amen. Mungu dali Malawi musungetende kunjitsani adani wose yanatenda sanje muzitsani mitima yathu November is 4 full of vinegar.